Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Islam nolocóttu táiyori, rifuzi kempot asó de murubbi sáf ól, onoráre ekkán hétab goittó mone hoódde. Hédayot Allar átot, izzot beizzot bekkín Allar átot. Toi onoráre ekká hétab goittó mone hoór hoilé, beci cíya Ruáingga, zeto kisímor Ruáingga asé bekkún rifuzi kempot. Etálla tuáñra duk failé añára duk fai, tuáñra ocánti óile añára ocánti ói. Etálla hotá hán hoitó mone hoódde. Aijja januarir 13 tarík, 2024. Te Islami nolocóttu táiyori Bangladecór mazé zedún añárar murubbi ól, ustad ól, elómdar ól, mastor báiyain ól, tobolikor báiyain ól, amam báiyain ól, pablik zun asé, bekkúnoré ekkán mocora hísabe hétab goittó mone hoódde mor báiyain ól, mor ustad ól, ó añárar murubbi dóranor manúic ól, añárar sáza añára faidde. Añár goltir zoriya añár sáza aññí faidde. Ehón rifuzi kempor mazé zibá oun zoler, honó Ruáingga cánti nái no, dhuloinor fuaddá ocánti. Eé, ek hále Arkanor mazé fuaindóre mokaiyór, mokaiyór, fulic aiyór, metthíli aiyór, en hoi hoi gúm niya foijjíl de, thaim íba ehón no Arkanot. Giya rifuzi kempot. Ói ki noó báiyain? Ói de noó né? Etálla yían ói hoittó aiccé keéngorí óilo? Yían ói hoittó aiccé keéngorí óilo? Farái motor ba, farái bazi yíantu hoó bosór táilla no accíl, en noó. Ehón ká ói ailó? Yíanor sóbob óiye dé añára. Añára Ruáingga koum bekkún. Uggúa dá baki nái no. Etálla. Te yían hontú ói aiccé, en hoilé yían hoitó saiyum de mor murubbi ól, añára Allar hañsé tuá gorí félai. Bekkún sóidat fori Allar hañsé, añára Allaré bicí naraz gorí félai. Uggúa koum eddúr lamba cómoi duk faa noforé. Añára nize hóraf de duk faa foredde, wajá tuá cai tóile. Abdur Rocid, aijja januarir 13 tarík óile, ar 5 din baade 18 tarík gólibo no. Ar 5 dinor din zibá íbar mazé zero point furat diyé de no. Zero point, mosóit modorosa udda, mottof udda, Kuran udda, kitab udda, pablik só furat di félaiyé de Ruáingga koume, ar 5 din baade, mac ibá ar fañssán din asé, din ibá aité no. Óine? Ói. Te héndilla óde januari macót furat diya cúru ya. Óine? Ói. Te iín sóbob añárar, añárar hosúri. Te etálla yá hoitó saidde ebar, keéngorí ói aiccé, cicán buzáito saidde. Muhibulláre kempor mazé mari félaiyé no. Maronor fáñte fáñte uggúa Abdur Rocid buli háikkafor. Ítattu koumolla fet furedde bóle, aiyóri hoódde, Muhibulláre ARSA tonzim hoóde íbaye mari félaiyé. Zedún ARSAttú neilló de manúic asé, muhálef manúic asé, bekkún añálloi konthák goró. En hoiyóri, tulá diyóri, koumoré tá koum haça cúru goijjé dé, mara cúru goijjé dé, zero point lóti aijja foijjonto zoler diriya. Toi ítar hotáttu koume cánti fade. Zaré elzam diyé yían óine noói tahakik nogorí, hono maijjé yían notuwai. Kiyólla maijjé dé yían fusár noloi. Hédduror mazé fálanaye maijjé dé, en hoiyóri koumoré ekkuare bicái félar diya, bicái félaibó dé, mobuwot ibá aibó dé. Ehón zibá ocánti asé, ibá aibó dé yían ítar hotáttu buzí fari. Miu midiyattú Abdur Rocídoré hoilám dé, pablikóre hoilám dé, ó pablik, mor báiyain rifuzi koum ól, añára tó bekkún pablik Ruáingga koum, tuáñra añára loi juc uggúa, tuáñra duk failé añára duk faiyé fon, añára duk failé tuáñra duk faiyé fon. Edin na furat diyé diya boinoré fún mari wá faredde, tor gán doli giyé né asé? Hóde añár no zole añár fugottú ya. Bafu tor gán zoille no nái? Hóde añár fosintú. Bodda tor gán zoille no zole? Hóde añár gán utottú. Hé? Toi añára cántit así né? Nái. Étolla bicí ocánti gorí hotá hán hoitó saidde mor báiyain ól. Onoráre bicí mana goijjílam. Abdur Rocide Min Aung Hlaing loi dostokot gorí thiañ háiyori, añáráre keliyar hótom goríbolla tortib ibá loiyé dé. Mosala yián solar dé en hoilam. Tuáñra no buzó no, ar esa buli hoi lagai diyó no. Tuáñr bái óde óde. Tuáñr dhák asé, tuáñr ziran. Tuñí loi beloi no óibo né. Dháke dhaile hoijjó óiye. Ar esa buli hoi lagai diyó, mariya mari félaiye, yátoba ziyól golai di félaiye, leng gorí di félaiyo, yátoba furat di félaiyo. Ar zone Amerika, Ostréliya, Saudi Arob bái asé, thiañ foicá loi duwa forot gorí soli farer. Racon fa goi matta gussa háire ki gorí, ham tam no gorí ki gorí soli fare. Bari tare no nela no forer. Fotiyari ki ham goitto za no forer. Duan tuan dile dil. Itare arusu goijjot buli hoi lagai di félaiyo no. Dóri mari félaiyo, tuñí kuijjó dun no de motor. Endilla soler de no. Te abar hoito saidde, ó mor báiyain ól, zodi tuáñra ata biyagiri no goittá, lagalagi no goittá, tuáñra ar esa terere soyori horam kom no hoita, Abdur Rocár hotát no aita, aziya onorar uore e ocánti gín óito né, no óito de no né. Yián buza añárattu foitto de, añára no buzi de tolla, añára duk faidde no. Óide no né? Añára no buzi de tolla, añára duk faidde. Toi añárar fottí koum no buzi de tolla, etodin zaga yián azad no de, etodin duk fa foredde. Fottí tokkar maincé no buzi de tolla. Óide no né? Ói, etolla hoito saidde. Añára no buzar maze zindigi salai di no faijjum, añárattu buzi hámaka a foribo. Allar hañsé toba gorí añárattu loti hámaka a foribo. ARSA ye ze tarike zulum goijje, ere ARSA hoi hoi zulum goijje, un bekkún Rohingya koum no. Abu Anisar fize cót cót fuain accíl no. Abu Anisa zodi nize zulum goróiye de óile, ARSA zulumottu hono koum basi faijje né? Há? No fare no. Kiyá? Itar komand óiye Abu Anisa ziba asé íba zulum goijje etolla. Itar Ataulla ye, Ataulla sábe hoiye dilla, te goijje dilla, solaiye dilla. Ar noile Abu Anisattu sáza há no foitto to. Mutti atkare mari fela no foitto to, hone mari felaiye moza nai. Munnar giya, Munnar fuainde no hone mari felaiye buli. Toi tara zodi bewafai no goitto, koumottú duk fa no foitto. Ar koumiyó bewafai no goitto, ehón koumor gór no zoilto. Te hísafe zar zar tokkat bekkún hosur bon. Óide no? Mastor ókkol hosur bon no ni? Abdur Rocáre hoilam de, tui hoddin solutionor hól no. Tui hoddin koumore cánti dibar hotá no. Tui Arkanor maze cánti ziba koume no faiba, tui refugee kempot goródde hotá tor gíni nai, edde bek fottí gór gór tabbe banaito sódde tui. Ekzonore ekzone lagai di di, ekzonore ekzone mari felaibolla zui yián gorí dódde, híyan buzi Abdur Rocáre hoilam de, tui zodi en thaimot Rohingya koumolla ham goittá sódde óile, tui ham gorí dahá, ehón video ekkán duñredde dekkán na? Ehón video ekkán duñredde dekkán na? Indiyar maze hodún manúic aijja 8, 10 bosór ziyolot, tara aijjó beludda no deké. Rai diyé de, hono neta nai, duwa zarga fuaindor, hono ki nai. Zarga fuaindor honikka izzot no goré, eçe aite zarga ari. Dec nai ditiyo zarga fuain eddulla, añára zarga fuain eddulla, ze fate. Te ehón ítara hoódde tuáñra ekka añára sailé nelai faribá en hoór. E thaimot Abdur Rocáre hoilam de, uçá Abdur Rocá, mastor en hoi dhaki hoilam. Mastor Abdur Rocid, tui zodi Rohingya koumolla ham gorí óiyodde óile, tui India, Bangladesh, Saudi Arab, Australia, Thailand, Malaysia, ere fottí zaga zaga Rohingya furaiya, Rohingya cúndor maiyafuain bekkún Assam, Manipur ziyólot. Tui e hamman gorí dahá, ziyólottu manúic nelai dahá, tui buzí faijjum de tui Rohingya koum basaitá aiccós de. Tui hoódde hotá ín loi Rohingya koum duniyaittú saf gorí furai zaiboi. Hó, ehón video nelai de. Hono mastor siyasot gorédde partiye, hono ziyólottu uggúa Rohingya nelai de tuáñra deikkó né? No dekó no. E ín hoilam diri, zodi tui Rohingya koumolla ham gorí óile ín gossá na. Tui ore refugee kempor maze tabbe banai eri fottí gór gór kiyólla ezzone ezzone haçahaçi lagalagi diyóri. Bormaye edda Moge Arkanor maze gór zali dibar ottór maze hoiyé de, tuáñra fara iánottú neil zagói, ene tará oindóra dimen hoil. Refugee kempot asó de mor baf ól ói né? En hoi zodi sual gorí dóile ói en hua foribó. Ehón ka? Ehón dhairek thala mari oin dari dedde, non-elij bekkún maren hoi darai dedde. Mane, feti nelaiyé de lattin zorukké thañi loi giyói. Honó buitta hosuar zan loi kélaiyóre zodi nelaiyóre rastat aijjé de óile, arekkán loi bezai dim bekkí háli are, ar nelai faida ki? Zin nelaiyé inor baingga gome loi giyói. Te hísabe hosúri añárar no, étalla hoitó saidde. Mohibbullare hone maijjé de yián age sek gora foitto. Buzi saa foitto, zani saa foitto, hone maraiyé de, keéngori maijjé de, keéngori moijjé de. Keéngori ódde kotol in. Yián tuwai baade, ARSA hóraf en hoi faittá de. En hoi hotonot faittá de, ARSA maijjé en hoi faittá de. ARSA statement nere hoi de, añára no mari, añárar hono hát nai. Te tuáñra yián uddá fúni no sai, refugee kemfor mazé kotole am calu gorí diyó, tuáñra ere juttó. ARSA no sai, ARSA terrorist, ARSA ye ocánti gorédde, e thaimot eéno hoilam. Ocánti honodin añárar uttú no zaibo, zarga fuaindor hono izzot nai. Ocánti añárar uore táibo, kintu ekka homibo añára gom óiye de óile. Ekzon ekzon lagai no óiye de óile, itattú thiañ asé dun háito no saidde óile, ute rarir fua hoinsa no goille, ute dhurir fua hoinsa no goille, ute aillar fua hoinsa no goille, ute fukkulla hoinsa no goille, ute fosingulla hoinsa no goille, bekkún miliyóre zodi ham gorí de óile, ocánti inottú homi faitto, tel falor tole manúic, tuáñra cántit ai faitto, añára cántit ai faittam. Hote hoito saidde aijjó thaim asé. ARSAr bútore goille de maincé zulum goijjé, yián guarantee. Cúndor maiyafuain biya goijjé, yiáno guarantee. Hone goijjé de? ARSAr bútore ite goille de, de cúndor maiyafuain zana goríbolla. Tablet besibolla goille de ite, ARSAt goille de tablet besibolla. Guarantee ói, manúic bekkúne zar zar sáza te faiyé. Zeilla burai goríbi gor, hom thaimot tor sáza tui faibi. Kintu ARSA yián no hoó de tui tablet bes goi, tui zana gor goi yián no hoó. Ite zimmadari fai goijjé de ói. Te tuáñrare en thaimot en ekkán hotá hoi dilam, ARSA hoó diba Ruáingga koumolla honodin uddá hamot no aibo. Tuáñra duniyair kaferore sáñt dile di fariba de, ARSAre sáñt no diya noilam. Kiyólla? Bangladecor elaka zin asé, ere zun Ruáingga asé, ítarattú gór duar fakka ID card asé, ítara héçiyar passport asé, héçiyar decitta. Bangladecor nozorot un Bangali koum. Añárar nozorot mazé Bormattú aiyóri, ere sur gorí ID card banaiyóri, Bangali óiye de. Ín ítara cóñço chairman, chairman íne zane de. Óre uore no zane. Ite Ruáingga din. Un bekkún Bangali, tuñí aññí zani de Ruáingga de. Toi íne Bangaliye, Ruáingga Bangali íne, tuáñlla Allah ore jahad goríbo niki? Une foilla jahad bili hoi, ARSA bili foicá hamai félaiye, zun kompani accíl un 94 mazé fáça fai mari mari koume gañri golai di félaiye meçir tole. Aññí 2011 mazé 6 mac tuwai ítarare, uggúa murubbiye hoiyé de, dari eddúr óiye de, kiyólla báiya, dari fai giyé de, biya goijjé de, beçiye beça kobul no gorér. Hakikot kessú nai. Zibon yián guñça koumolla bili ói horsa gorí aijja eddúr aiccé né, hakikot kessú nai, bekkún bebsa bandi. Ere ARSA bili hoi Ruáingga koumolla zan dibo de éilla manúic nai. En hoiyóre tuáñrare buzailam. Ya e ARSA ye refugee kemfor cántire lebel gorí félaiye, Abdur Rashid da miliyóre óine. Étalla tuáñra aññí one gom ói zaigói. Aññí one gom ói zaigói. Aññí ham goríya ondila boni, hondila Kurane zendila hoiyé endila. Aññí zodi mujahid bonni dóile, hotár mesal bonni dóile, añáttu maincé duk udda fai no faribó, uk udda fai no faribó. Kiyá aññí noile mujahid hoi boni udda no faijjum. Héilla gorí fottí zone boni. Añára Arkanolla ham gorí, bicí din no laibo hoiddé. Yá emmottá 100 tiya diyós. 5 bosór baade ar emmottá 100 tiya dile Arkan faibi niki? Emmottá hotá ekkán hoilé, 10 bosór baade emmottá hotá ekkán hoilé Arkan faibi niki? No faibi. Bekkín bodoli, hotá óite, tiya óite, zuban óite, suc óite, bekkín bodoli. Mujahedore ki goittó hoiyé de Kuranot, hín bekkín gorí. Zodi añára hók ham gorí zaidde óile bekkúne, añára Arkan faiyum, ocánti inottú ki óiyum? Sukun óiyum. Ar noile añárattú e ocánti inot ki nai? Hono hól nai de. Ehón zodi hoitó saidde óile, refugee kempot asó de mor sasa ól, onora cánti asó né? En hoilé, uhúm, cánti nai. Añára tháijjilam de, ARSA re mari félaile añára cánti faiyum. En hoiyóre uzor tuzor dilam, bout hóic ailam. En hoódde hodún asé. ARSA nái diya cánti fonne, bolke ridabol ocánti cúru óiye né? Óiye. Tin ocánti añárar uore hámica táibo no? Kiyá añáre aññí gom no de tálla. Te añáre aññí bodoli Kuranot hoiyé de endilla, añára nizor hókkan nize eddin ham goríyore hók no fa de tálla, zetodin hoiyat asé etodin hók ham goríya boni ham goríbolla Allah bekkúnore toufik douk. Tuáñra rifuzir kempot asó de manúic ún bodoli so, zodi tuáñra cánti no fo de óile, hé toónor mazé ziíne hotá iín hoó, iínoré cappol golat diya do, zuta golat diya do. Añára bodoli sai, bodoli zodi añára cánti no faidde óile, hé toónot hoódde manúic únoré tuáñra cappol golat diya do. Tor hotá loi cánti no fai. Te hísafe buzá yián zadde, añára Ruáingga koum 90% manúic hóraf. 10% gom de. 10% manúic 90% maincór uottú uçí aái no fare. Étalla añárar ham successful no de dahá no za de. 10 zone 90 zonor uottú ham gorí no deké daháiyo no za. Aijja lóti Aung San azad gorí aiccé lóti aij foijjonto Ruáingga koumottú tonzimoré Ruáingga koum more, Ruáingga koume mari féla. Uçé de Ruáingga koumottú mari féla de Ruáingga koume. Kiyá? 10 zon sóiyi niyot ham goré de tálla. Tonzimot bekkún gole, modorsot bekkún gole, bekkún moloi no bone. Iskulot bekkún za, bekkún mastor no bone. Tobolikot bekkún za, bekkún amir no bone. No? Toi añára bekkún ARSAt golilam, sóiyi. Zar zar mofatolla tete goli ori tete zulum goijjé de tálla, aijja ARSAr uore hál óiye, koumor uore hál óiye de. Zodi añára sóiyi niyote golitam, hon sóiyi niyote ham gorédde manúic zun asún, sukun cánti asé. Zun munafiki goijjé manúic zun duk fadde. Te tálla añára fottí zonore sóiyi ham goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.